Dicen que hay sonidos que el viento no debería traer, sonidos que vienen de otro mundo. Si alguna vez estás en los llanos de Venezuela y escuchas un silbido que se aleja, no sonrías, no creas que estás a salvo, porque si el silbido suena lejos, significa que el silbón está justo detrás de ti. Los viejos dicen que no hay criatura más temida en el llano, ni el tigre, ni la culebra cascabel, ni la noche misma, solo él, el que vaga cargando los huesos de su padre, el que se alimenta del alma de los hombres malvados, el que castiga a los borrachos y los crueles, el silbón. Pero entre todas las historias que se cuentan sobre él, hay una que pocos se atreven a repetir. La historia de un hombre que lo vio, que lo escuchó y vivió para contarlo. Su nombre era Juan Hilario. El llano es un mundo sin tiempo. Durante el día, el sol cae como plomo sobre la tierra agrietada. Y en la noche, el silencio es tan grande que uno puede escuchar hasta los pensamientos. Allí nacen las leyendas, entre el fuego del fogón y los murmullos del viento. Esa noche, en una posada a medio camino entre El Orza y Guasdualito, unos vaqueros bebían ron alrededor de una hoguera. Entre ellos estaba Juan Hilario, un hombre fuerte, curtido por el trabajo y los años. Su rostro estaba marcado por el sol, pero sus ojos tenían una serenidad que imponía respeto. «¡Epa, Hilario!», gritó uno de los peones. «¿Usted cree en cuentos de aparecidos?». «Depende del cuento», respondió él sirviéndose otro trago. «¿Y del silbón?», dijo otro bajando la voz. El silencio cayó de golpe. Los grillos dejaron de cantar, como si el aire se hubiera detenido. Juan Hilario levantó la vista, serio, y miró las sombras que bailaban alrededor del fuego. «Del silbón. No se habla así como así, compadre», dijo con voz grave. «Ese nombre se pronuncia con respeto». Los muchachos se miraron, entre risas nerviosas. «¿Y usted lo ha visto, Hilario?», preguntó uno, desafiante. Hilario guardó silencio. Bebió un trago lento. Luego dejó el vaso sobre el suelo y habló, con esa calma que solo tienen los que han conocido el miedo de verdad. «Sí lo vi, y si quieren oírlo, se los cuento. Pero les advierto una cosa. Una vez que uno escucha ese silbido, nunca vuelve a dormir igual». Era tiempo de lluvias, hace ya muchos años. El río Arauca crecía con fuerza y los caminos se convertían en fango. Juan Hilario, que trabajaba como caporal en una hacienda, debía llevar un grupo de reses hasta San Fernando. Salió solo, con su caballo lucero, un machete y una vieja escopeta. El viaje debía durar 3 días. El primer día transcurrió sin problemas. Sol, mosquitos, silencio y horizonte. Pero al caer la tarde del segundo, el llano se cubrió de una neblina espesa, tan densa que ni el propio lucero quería avanzar. Hilario desmontó para descansar. Encendió una pequeña fogata y preparó café. El viento soplaba suave y el canto de las garzas se perdía en la distancia. Pero entonces lo oyó. Un silbido, largo, lejano, una melodía imposible que parecía recorrer todo el llano. Juan Hilario se quedó quieto. El fuego tembló. Los caballos del corral cercano empezaron a reliñar como locos. Volvió a escuchar el silbido, esta vez más cerca. Y entonces recordó las palabras de su abuelo. Si el silbido del silbón se escucha lejos, es porque está cerca, pero si lo oye cerca, es porque se está alejando. Hilario tragó saliva, el aire se volvió frío,
El viento traía un olor a podredumbre, a huesos viejos, a muerte. Agarró el machete, se acercó al fuego y dijo en voz baja: «No te tengo miedo, quien sea que seas». El silbido se detuvo. Solo se oía el viento, las hojas y el corazón de Hilario latiendo en su pecho. De pronto, los perros del llano comenzaron a ladrar, lejos en distintas direcciones. El caballo se encabritó y entre la neblina algo se movió. Primero fue una sombra, luego una figura alta, delgada, imposible. Medía más de 2 metros, quizás 3. Su cuerpo parecía hecho de huesos y harapos. En su hombro cargaba un saco enorme que goteaba y sus pasos no hacían ruido. Hilario retrocedió un paso sin quitarle la mirada. El fuego iluminó su rostro o lo que quedaba de él. Una calavera con piel pegada, sin ojos, solo cuencas oscuras y vacías. El Silbón. Hilario apuntó con la escopeta, pero la criatura no se movió. Solo lo miraba, o parecía mirarlo mientras el viento volvía a silbar aquella melodía maldita. Entonces habló con una voz que no era humana, ni de este mundo. Hilario susurró: «¿Dónde está tu padre?». El corazón se le heló. «Muerto», respondió él sin entender. «Entonces, ven conmigo». Hilario disparó. El ruido retumbó en todo el llano, pero cuando el humo se disipó, el Silbón había desaparecido. Solo quedaba el saco tirado en el suelo, y dentro, huesos humanos. Hilario huyó con el caballo, sin mirar atrás. Cruzó caños, sabanas y montes hasta llegar al caserío más cercano. Cuando los hombres del pueblo lo encontraron, estaba pálido, temblando, con los labios secos y los ojos perdidos. «Lo vi», gritaba, «lo vi, compadres, el Silbón anda por aquí». Nadie le creyó. Pensaron que el miedo o la soledad le habían jugado una mala pasada. Pero al día siguiente hallaron a un borracho muerto en el camino, con los huesos rotos y el pecho abierto, como si una fuerza sobrenatural le hubiera chupado el alma. Desde entonces, nadie volvió a dudar de la historia de Juan Hilario. Los hombres alrededor del fuego estaban mudos. Nadie se atrevía a moverse. Solo el crepitar del fuego llenaba el silencio. Uno de ellos, con voz temblorosa, preguntó: «¿Y usted volvió a escucharlo después?». Hilario miró al fuego. «Sí», respondió. «Cada año en la misma fecha, el mismo silbido. A veces lejos, a veces cerca. Nunca supe por qué me escufió a mí, pero supe algo. El Silbón no se aparece a cualquiera, se aparece a los que cargan culpas». Los hombres bajaron la mirada. En el llano todos tenían algo que ocultar. Hilario se levantó, apagó el cigarro en la tierra y antes de marcharse dijo: «Recen esta noche, porque el viento está cambiando y cuando cambia, él anda suelto». Aquel fue el último día que se vio a Juan Hilario. Unos dicen que se perdió entre las sabanas y el Silbón se lo llevó. Otros aseguran que aún vive, viejo y cansado, vagando por los caminos avisando a los hombres del peligro. Pero lo cierto es que desde aquella noche el silbido volvió a escucharse con más frecuencia. Los campesinos cerraban sus puertas antes de que cayera el sol. Los borrachos dejaban de beber al primer viento y los viejos repetían el consejo más viejo del llano: «Cuando oigas el silbido, no corras, no grites, solo reza y espera que no sea tu turno». El mito del Silbón nació del pecado y del miedo, del hijo que mató al padre y del espíritu que nunca encontró descanso. Pero su leyenda sigue viva gracias a los que lo vieron, los que lo escucharon y los que, como Juan Hilario, sobrevivieron para contarlo. Porque el Silbón no es solo un fantasma, es el eco de las culpas humanas, el reflejo de nuestros pecados, hecho viento
hecho sombra, hecho lamento. Y cuando el llano guarda silencio, cuando el cielo se pone rojo y los perros empiezan a ladrar sin razón, solo hay una verdad: Él está cerca. Desde aquella noche en la que Juan Hilario contó su historia frente al fuego del campamento, el llano nunca volvió a ser el mismo. Porque aunque muchos no lo admitían en voz alta, todos sabían que algo había cambiado en el aire y en la manera en que los animales miraban hacia la distancia cuando el viento soplaba cada año por esas mismas fechas. Los hombres del llano decían escuchar el mismo silbido, el que anunciaba la presencia del silbón. Un sonido largo, profundo, que cruzaba las sabanas como un lamento imposible de ubicar porque parecía venir de todas partes y de ninguna a la vez. Algunos lo oían a lo lejos, otros lo sentían rozándoles la espalda, pero ninguno se atrevía a hablar de eso mientras el sol estuviera en el cielo. La historia de Juan Hilario se fue convirtiendo en leyenda. Primero contada por los peones, luego por los viajeros, y más tarde por los viejos que se reunían en los portales a repetirla con voz baja y temblorosa. Decían que Hilario había desaparecido, que una mañana encontraron su caballo Lucero vagando cerca del río Arauca, con la silla manchada de barro y sangre y las riendas rotas. Nadie volvió a verlo, pero junto al cauce del río había huellas largas y hundidas, como si algo inmenso hubiera arrastrado un cuerpo por la orilla. Los más valientes fueron a buscarlo, caminando hasta la noche con linternas y machetes, pero solo hallaron el eco de un silbido que los hizo correr de vuelta al pueblo. Desde entonces, cada vez que el llano quedaba en silencio se escuchaba un susurro, como una respiración pesada que pasaba entre los árboles. Los ancianos decían que era el silbón, cargando en su saco los huesos de los que había castigado, y que entre ellos estaba ya Juan Hilario, porque nadie que lo ve puede escapar del todo. Algunos años después, una mujer llamada Teresa, que vivía cerca de Mantecal, juró haberlo visto. Decía que una madrugada oyó a los perros aullar y al asomarse por la ventana vio una figura alta parada junto al pozo. La luna iluminaba su saco al hombro y su rostro pálido, sin ojos. La mujer cayó de rodillas rezando, pero la sombra no se movió, solo silbó y desapareció. Al amanecer encontraron el pozo lleno de huesos pequeños, como de animales, o tal vez de niños. El cura del pueblo bendijo el lugar, pero la familia se fue esa misma semana. Nadie quiso quedarse mucho tiempo en esa casa, porque las noches olían a tierra mojada y podredumbre. Con el paso del tiempo, los hombres del llano aprendieron a reconocer los presagios que anunciaban su llegada. El viento cambiaba de dirección, los caballos se agitaban, los gallos cantaban fuera de hora y el cielo se tornaba rojizo, como si ardiera por dentro. Algunos intentaban burlarse de la leyenda. Decían que el silbón era solo una historia para espantar borrachos, pero tarde o temprano todos terminaban callando cuando uno de los suyos amanecía muerto, con los huesos rotos y el rostro desencajado. Había uno en especial, un joven llamado Mateo, que no creía en nada, ni en santos ni en diablos. Una noche, después de beber más de la cuenta, salió al camino riéndose del silbón, alzando la botella y gritando que no le tenía miedo. El viento estaba quieto, hasta que de pronto comenzó a soplar fuerte, trayendo ese silbido largo que parecía una canción de ultratumba. Mateo se detuvo un instante, pero luego soltó una carcajada. El sonido se acercó más, cada nota más clara y más fría. Cuando quiso correr, ya no pudo. Sus piernas no respondían. Algo lo miraba desde la oscuridad, algo alto, delgado y silencioso. Y lo último que se oyó fue el crujir de los huesos. Al amanecer, lo hallaron tendido en el barro con los ojos abiertos mirando al cielo sin vida. El pueblo entero lo veló en silencio, sin rezos, sin palabras. El cura solo dijo una frase corta y seca: el silbón cobró lo que es suyo. Y desde entonces nadie volvió a bromear con su nombre.
Así la leyenda se hizo más fuerte, más viva y más temida. Los llaneros decían que el Silbón no mata por placer, sino por castigo, que se aparece ante los hombres violentos, los borrachos y los ingratos con su familia, que carga los huesos de su padre y de cada alma pecadora que encuentre en su camino. Algunos cuentan que todavía se oye el sonido de las cadenas arrastrándose junto al silbido. Otros aseguran que el Silbón se sienta a veces bajo los amanes esperando que alguien pase para probar su valor. Los niños crecieron oyendo esas historias y aprendiendo las reglas del llano. Nunca andar solo de noche, nunca silbar después del anochecer, nunca burlarse de lo que no se entiende. Pero un día, muchos años después, un viajero viejo y cansado llegó a la misma posada donde Juan Hilario había contado su historia. Su barba era larga, su mirada vacía y sus manos temblaban. Pidió café, se sentó frente al fuego y cuando el silencio se hizo total, habló con voz ronca. Dijo que había caminado durante años buscando paz, que había visto el Silbón más de una vez y que al final comprendió algo terrible, que el Silbón no era solo un espíritu, sino el reflejo de cada culpa humana, que todos los hombres llevan un Silbón dentro, esperando salir cuando la rabia, el odio o la venganza los dominan. Los peones lo miraron sin entender, y él agregó que su nombre había sido Juan Hilario, el mismo que había visto al Silbón por primera vez. Nadie supo si creerle porque al día siguiente el anciano ya no estaba, y en su lugar sobre la mesa solo quedó una huella de barro con forma de pie descalzo. Esa noche, el viento sopló con fuerza, y el silbido volvió a oírse, largo, profundo, eterno. Los perros ladraron, el cielo se nubló y el fuego se apagó de golpe. Desde entonces, dicen que cada vez que el llano comete un pecado grave, el Silbón vuelve a aparecer para recordarle lo que hizo. Algunos aseguran que lo han visto caminando por los caminos entre Portuguesa y Barinas, cargando su saco inmenso. Otros juran que lo escuchan pasar frente a sus casas justo antes de que alguien enferme o muera, pero nadie duda ya de su existencia. Los viejos todavía repiten que, si escuchas su silbido lejos, te escondas porque está cerca, y si lo oyes muy cerca, entonces agradece porque se está alejando. La historia del Silbón se volvió parte del alma del llano, un aviso, un castigo, una plegaria disfrazada de miedo. Los hombres que trabajan en las sabanas todavía miran hacia el horizonte cuando cae la tarde, temiendo escuchar esa melodía y recordando que hubo un hombre, un día, llamado Juan Hilario, que lo vio cara a cara y regresó solo para advertir al mundo que el pecado siempre encuentra su camino, que las culpas nunca se entierran y que hay cosas que ni el tiempo ni la fe pueden borrar. Así termina la leyenda, pero no el miedo, porque el Silbón sigue ahí, escondido entre los ríos y los montes, esperando el sonido del primer silbido de la noche para comenzar su cacería. El viento sopla, los árboles tiemblan, el ganado se inquieta y en algún rincón del llano un hombre levanta la cabeza jurando haber escuchado algo, y entonces el silencio se parte en dos y el silbido vuelve a cruzar el aire, largo, lento, infinito, como el eco de un castigo que nunca termina.